Gujarat ta Dingucha kauba khongang ama lai. Madugi khun asigi total population around 3,000 mukni. But ngasi di khun asigi mi singase almost takre. Ayamba laitre maramdi India da job wat pa amadi job phanglasu sen wat na phangba. Aduna life ki mathauta puramak ase tau phangde laining balay phangde. Aduna khun asigi mi singase USA, Canada or other countries ta chatnakre illegal mong di chatnakhibani angamba. Adubu angakpati makoi na UK, USA or Canada da without visa ka chatlaga USA yogdaba mafam khara Mexico ka yodingai marakse masida khong na chatlaga jungle gumba khong na chatlaga illegally USA da changbaki we thiribani ha yamna waba process amani hairi masigi process asibu donkey route journey kawi aduga masigi hotnari bukanglup asibu donkar kawi hairi means visa yaudabada India dagi chat khiba India dagi visa yaun chakrasu Mexico yoba sifaw da visa yaurasu America yobagi visa ti yaudaba adu Mexico do thunglaga yamna lapa mafam jungle gi oiba baraf taba kilometer kaya gi mafam ka khong na chatlaga illegally America da changbani hai wall kalaga masigi legal lambi asida chatkiba sing lambi da mi yamna sikre su hairi khari mang da Gujarat ki matai manaw ama macha pikliba anika America gi border yogdaba kilometer 33 wat dingai sikibagi pawsu thokre makoi na mayuma kai lam hingol yon thoklamlaga yamna chawba asam ga chatkibani hai America da chatlaga sen chawna tan phangani macha lai tamangani future am bright oigani but lambi da mathwai mangnaki aduna makoi na siramdai da hai aigi sen chu mangjaba thawai chu yon thokiba asumna masigi illegal way da America changbagi lakna bada mi kya gi thawai mangkhre sen chu chawna mangkhre masigi wari yam leikre aduga yam trending oiba topic amani se yes laibak phabak khara mai pak pusu yawi sen tan bi khudong cha phangba yawi USA changkhra di madugi wem thokre but America da changba phangkhra su tanja da illegally lakhibani na America government na phangkhra di tigalakpada illegal changakpagni na faraga illegal migration detention camp ta ka thamning ba kumi khara thamlaga makut ta hen kap chalaga muk deport to thorak I haina hairi masi India ki tenate Bangladesh Pakistan Sri Lanka Nepal Bhutan samna haibata country kaya gi mi singni thamoi da America gi life pu crazy oipa makoi da free lifestyle oi toning busu to phangba sen su am tan phangani khanduna chatnari bani but America yobuda makoi na lakhs of money kharcha to busu changi aduga yam danger oiba route kaya sam busu changi chak chara sitpa kaya su yauri bani khud marakta mafia gi mi thengna tuna huran chithi thengna tuna mage yaukhiba poche mullaga hat khibagi hat khibagi wari su kongaini so donkey journey haiba illegal process legal oi mong da che chang yauna chattaba country amada changdaba masiam danger ni aduga hojik India gi Haryana gi mi yamna tawnari hai chatnari hai masigi su agent lei hairi makoina 30 to 60 lakh ka selawi hai USA yobagi aduga illegal choiba masigi related Hindi movies su lei aja Mexico chaliye komba aduga Shahrukh Khan gi donkey haiba sugo film ista sugaina wari si takli hai masi illegal lambi ni danger way ni process ni adur basumi yam tawne pakang kaya lesabi kaya so masigi agent lay bani agent na paisa lawraga puri bani makoi bu an bada makoi na India dagi Qatar Dubai masida pudun chakini adagi agent khara na Kazakhstan lom dagi tawraga pui chu hairi agent na pudori ni makoi bu makoi agent ki matung indori ni maram di chatli banupa dagi package oina sen gi chapun oina han agency lawkra bani sam lakhs tani so UAE Qatar dagi Latin America somgi country som the pukrani aduga kanglup omna Mexico Brazil asomta maramdi visa laina phangisini bahom somgi aduga agent kharana South Korea rom dagi direct Costa Rica Peru Ecuador Colombia asom the pudur satli masigi mafam kharasida worldwide ki donkey travelers singase pulli Colombia Peru som Brazil som dani worldwide ki ahanbada purmaksila agad pullaris Colombia dagi Panama ko fam se landori ni ship or jahasta adagi Nicaragua gumba country Guatemala gumba country da change masida 100 kilometer mukki jungle gi lambi am danger oi lambi am khong na samba masangi masi samlaga ni Mexico ta tori masida huran ba chinthi ba mihat pa kya su thengni hairi makoina ayaw ba paisa lupa paisa mullaga halamba yawi chaba thakpa phangdaba lambi da 150 kilometer arai bu wana te modu khong chatori jungle manungda aduga marak ta checkpoint mathang su lei hai aduga masigi checkpoint in the India gi oina thabak suba kanglup agency siga mari leina ba khangna ba lei makhoi
asini dongkar harise dongkar kawi ti human trafficking type amani makoy bu agency na yamna laiba mong ni haira ka ilai laiba ni ta ka haijala pu ba masidagi yamna awaba nang hanba paisa su chabi ba mi gi life su mang ba dugum type kini panama gi jungle lalaga mexico da changani but mexico asini sathina muk danger ori se mexico government se but mexico asini sathina danger ori se mexico government makoina pharaga deport to da thadurok pa mi ki masing ni hen yami america ke hon ponte makoina aduga mexico yo phau da 40 lakh se ne changi manung sita sathina chawba network am lai mane mexico government go su mana pa aduga ikoi gi mafia ama maka su mana dana to pa adugum ba thaba mani adu asum na masigi activity ase chatli ba se kari giro masini question madu khangde adu mi am chatnai thousand mi chane always chali mexico amadi america gi marak to wala masu lai madu la la changi army ne kapte army ne kai phu de che de kapte adu bu america gi manung ga sangra gani phari se adu ka khudakta camp to pusan ba che chang check to ba adu ka makhoi ne chapasida mexico dagi che sembi bu su yawi hairi adu ka tanja da sum lot na chang khibai ya bagi we su lai adu na masigi traveling asi yam na popular lambi am oina khanai chatli ba singna mit the usa direct u khiba adu bu usa yodringai mathwai mang ba bagi problem singa do ma du u da ba usa direct yawni khanba masi agency ni am phajana makhoi bu thok toraga pasalo thokpa aduga mi singduna experience laite bani sat pa aduga lambi da pan ba problem ta ba sini aduna sen pithoklaga thawai yon ba hai ba thabak amani masi topom thokte america chatpagi dang to 40 50 60 lakh illegally bi be kai darkar no adu masi am tawnri se masi gi manung gi oi pawa se adom su study to khakbiyo so thanks for watching